Sekretáriu Estadu Peska no líder projetu WorldFish, ne'ebé hanesan mós sientista senior agrikultura, hala'o observasaun ba sentru viveiru produsaun ikan nila iha suku Balibó. Sesta-feira, loron 16, fulan Agostu, tinan 2024, Sekretáriu Estadu Peska Domingos da Conceição dos Santos, hamutuk ho líder projetu WorldFish, ao mesmo tempo hanesan sientista senior Zarendo Pent, akompaña husi Xefe Departamentu Peska Munisípiu Bobonaro, Adriano Leite, vizita direta ba sentru viveiru ikan nila, ne'ebé mak lokaliza iha suku Balibó Vila, Postu Administrativu Balibó, Munisípiu Bobonaro. Grupu Susesu Hakiak Ikan Nila, Marcos Ramos, husu ba governu atu tau matan ba produsaun ikan nila ne'ebé durante ne'e sira prodús, tanba liuhusi produsaun ne'e bele fó servisu ona ba timoroan sira. Emprezáriu ona fó ona ba ema loron servisu, maibé governu la tau matan. Ida-ne'e maka ita obstákulu boot ba ita. Nah. Loloos governu tenke tau matan tan saida. Tanba governu halo ema sai problema. Agora, loloos ne'e buat hanesan ne'e tenke dudu. Dudu ne'e para ita be ema kiak sira ne'e bele servisu. Hanesan ha'u loke natin ne'e atu ho tunu tan. Ema faluk sira be osan la iha, mas ita bele hatama tunu ikan ne'e gratis de'it ba rai de'it ikan folin kuna ba sira. Ne'e mak ha'u halo fatin ne'e, se governu hanoin di'ak, ida-ne'e bele loke fatin. Hafoin husi suku Balibó Vila, Sekretáriu Estadu ho ekipa kontinua kedas ba vizita sentru viveiru produsaun ikan nila iha suku Leuhitu, Postu Administrativu Balibó, Munisípiu Bobonaro. No iha vizita ne'e, governante ne'e enkoraja hakiak na'in ikan nila atu kontinua halo produsaun ba ikan nila, tanba ikan nila mak ai-han nutritivu ba populasaun iha Timor-Leste, nune'e bele hamenus rai-badak no malnutrisaun iha rai-laran. Husi Balibó, Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.